بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀаяхача урока идгӀам дийцадар вай. ИдгӀам яхар нуна тӀехьа укх ялх алапагара цаӀ доагӀаш хилча, из нун ца а дешаш, цун когаметта из царех цаӀ Ӏооттадеш, тӀаккха вай Ӏооттадаьр с ташдидом удвоить деш, из дар идгӀам яхар. ТӀаккха цу идгӀамагахьа ший-ший правила я. Ламми рои мел доацар, вож диъ алап цу нуна тӀехьа доагӀаш хилча, гӀунна йоалаеш ала дезаш да. ТӀаккха гӀунна йоалаяр яхар через нос алап хьадаккха яхар да, чисто хьа ца доаккхаш. Масала, нун доаккхача хана мин аьнна ца оалаш, мин аьнна через нос хьадаккхар. Вов дале а мев аьнна. ТӀаккха нуни, вови, мими, яи, уж диъ алап идгӀам деча хана через нос доаккх вай. Ламми рои идгӀам деча хана без гӀунны доаккх вай, ламми рои. Современни дола Къуръанашта дукха мел йола правила определить даь латташ я. Из нун без сукуна Ӏооттаду Къуръана тӀа. ТӀаккха уж ялх алап тӀехьа доагӀаш хилча идгӀам ма дой вай. Уж ялх алап доацаш кхыдола алапаш тӀехьа доагӀаш хилча, тоже ший-ший правила я. Изхьар оал цох, ихфаъ оал цох. Изхьар яхар ший цӀена долаш беса нун хьадоаккх Ӏа, сукуном латташ хилча, ший цӀена долаш беса нун хьадоаккх Ӏа. Масала, мин аьнна. А цу Къуръана тӀа без сукуна из нун латташ хилча, тӀехьа доагӀаш дола алап, идгӀам деш дола алап доацаш хилча, цу хана через нос хьадаккха деза из нун. Мин аьнна. ЦӀена из нун хьадоаккхаш хилча, цу правила изхьар оал, гӀунна йоалаеш из нун хьадоаккхаш хилча, цох ихфаъ оал. Из запомнить де деза, вӀаштӀехьа дола Къуръан дешача хана напоминать дергда вай из, иншааллахӀ. ТӀаккха танвина чу а доал ма аьлар вай сукун долаш дола нун. Цунгахьа я то же самое правило из, цунгахьа. ИдгӀам деча метте из правило я цун, изхьар деча из правило я цун, ихфаъ деча из правило я цун. Къуръана тӀа скошенный танвин латташ хуле, значит, цунгахьа цхьа правило я, цунгахьа или тӀехьа идгӀам деш дола алап доагӀа цун, или из ца доагӀе, через нос гӀунна йоалаеш ала деза из. Из я цун правило. А нагахьа санна скошенный доацаш, нийсса ший танвин латташ хуле, ший цӀена долаш дола изхьар правило я вай цигача, ший цӀена долаш дола нун хьадоаккх вай цигача. Из танвина чу вешта Ӏооттадаь латташ хилча нун цхьатарра правило я цунгахьа. Нуна гӀунна йоалаеш дола алапаш 15 да ераш. ТӀаккха ераш запомнить де вӀаштӀехьа ца доале, хӀанз Даьла къахетамца Къуръана тӀа атта да уж, малагӀаш да определить де, нагахьа санна запомнить де алапаш вӀаштӀехьа ца доале, тӀаккха берашта, боккхагӀчарна запомнить де вӀаштӀехьа ца доалаш хул. Запомнить де дезаш малагӀаш да, ялх алап да, идгӀам деш дола ялх алап да. ДӀахо дараш, нагахьа санна без сукуна латташ хуле, просто гӀунна йоалаю Ӏа. Нагахьа санна сукуна латташ хуле, хьа цӀена нун хьадоаккх Ӏа. Вай ма алларий, таджвид тӀа йолаш дола Къуръан атта да аьнна. Ший таджвид тӀа йолаш дола Къуръана тӀа кхы а атта да ераш, зелёный выделить даь латт ераш. Танвина зелёный выделить даьд, гӀунна йоалаеш дола нун зелёный выделить даьд, идгӀам деш дола нун зелёный выделить даьд. Цу нуна тӀехьа идгӀам хинна и гӀунна йоалаеш хинна правило хиларе, зелёный выделить даьд ер. Из без сукуна хул из. Таджвид тӀа доацаш дола Къуръана тӀа без сукуна хул из. Таджвид долаш дола Къуръана тӀа ший зелёный выделить даьд из. Нагахьа санна зелёный выделить даь доацаш, сукунаш определить даь доацаш, дӀа къаьнара йоазув долаш Къуръан хилча, эггара хьалха дӀаӀомадала деза вай таджвид долаш дола Къуръан дешаргахьа цхьа дӀаӀомаволча, къаьнара моллагӀа йоазув Ӏа хьаийцача, цигача гӀунна мичахьа йоалае еза, со временем хьай дешарца уже по памяти запомнить даь дӀа дешаш произношени мишта я. Масала, إقرار аьнна танвина чу нун ма доалий вай, цунна тӀехьа ба доагӀа. ТӀаккха цига икълаб яха правило яр вай. Нун заменить ду вай на мим. إقرار باللسان аьнна. من عند яхача, цу من яхачунна тӀехьа доагӀаш дола Ӏайн, цу вай дийца долаш дола 15 алапах дац из. Из бахьанца из Ӏайн иштта хилара من, из нун ший долаш беса цӀена изхьар правилага цӀена хьадоаккх вай. ТӀаккха عند яхача нуна тӀехьа доагӀар дал да, из цу 15 алапа юкъе доагӀа. Укхаза фу де деза? ИдгӀам деш дар мичад дал? Укхаза просто через нос гӀунна йоалае еза. عندي. ТӀаккха икълаби, изхьари, ихфаи. Кхоъ хӀама йоалайир вай. ХӀанз идгӀам ювцаргья вай. محمد аьнна танвинача нун ма доаллий, цунна тӀехьа ро доагӀа. ТӀаккха нуна тӀехьа ро доагӀаш хилча, заменять дора вай. И рои лами без гӀунны заменить ду вай. محمد رسول الله. Уж йиъ правила: икълаб, изхӀар, ихфаъ, идгӀам. Йиъ правила укхаза хьагучаяьккхар вай. Къуръан тӀа точка беце саца йиш йолаш моттигаш я. Аят чакхдаьлча точкаш техе сацар вай дийца ма дийцарий, мишта саца веза, цигахьа йола правилаш йийца ма йийцай вай. Из точка беце саца йиш йолаш моттигаш я, ца сацаш бакъахьа йолаш моттигаш я, саца йиш йоацаш моттигаш я. По таджвиду долаш дола Къуръан да чакхдоалача последни страницашка хьо хьежача, цигахьа латташ я, мала знакаца фу обозначать ду, деррига латташ да цигахьа. Ер санна зӀамига сод латташ хилча, саца йиш я, можно остановиться, но лучше продолжить. Къоф латташ хилча, можно продолжить, но лучше остановиться, йоах. Цига шиннахьа саца йиш йолаш ва хьо. Мим латтача саца веза, ла латтача саца йиш яц, джим латтача саца йиш я. Ер санна троеточие латташ хилча, цхьан аята чу шиъ нийслу ераш, акхар цхьанне тӀа саца йиш я, е хьалхарча тӀа, е шоллагӀча тӀа. От точки до точки деррига аят деша хьо волча хана фу ца тоъаш, саца везаш хул, садаккха дезаш хул. ТӀаккха е моргӀа моттигашка хьай саца соцаш хилча, да, хьай вакъф правило, как перед точкой йолаш правило использовать ю Ӏа. Иштта юха саца цигара дӀахо дӀаваха йиш я. Запятойш а да-кх вай царех. Нагахьа санна уж моргӀа моттигаш йоацаш, кхычахьа хьа нагахьа санна фу кхоачаш дале садаккха дезаш хьо вале, миччахьа саца йиш йолаш ва хьо, соцаш хилча хьай вакъф правило использовать яь соц хьо. Акхарех знак латташ йоацача метте хьо саца вале, кӀезига ши-кхо дош ю, хьалхашка дӀаваха, цигара юха хьавоагӀа. Например, بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم, аьнна дӀа ма дий из. به долча, например, воздух кхоачашдаьнна садаккха дезаш ва со. Цига ما فضل الله به аьнна соц правило, вакъф правило соблюдать деш. Цига чух са а даьккхе, юха тӀехьашка вахе, ما فضل الله به بعضكم على بعض. Цига чу уже лакхе джим латт, можно сделать паузу яхар дар ер. Цига саца йиш йолаш ва со. Укхаза сацача, дӀахо юха хьалхашка ца водаш, цигара дӀахо дӀаваха йиш йолаш ва со.